Diesel awe. Nagico ta riba un campaña tambe feroz pa bo gana bo Samsung TV, Smart TV di 65 inch nobo nobo. Esey ta cu Nagico. Con pa participa? Well, masha facil. Cera bo segur di cas of contenido cu Nagico y bo tin chens Di gana e Smart TV aki di 65 inch di Nagico cu ta den campaña di mundial preparando pa bo haya un television pa bo mira e mundial. Anto bo ta djis cu sigura bo propiedad, sigura bo pertenencianan den e cas y cla bo ta. Ha? Esey te. Anto bo sa Campeon Self Service, mira kinan tin pa bo e. Mira kico nan tin pa bo. Pan dushi, banana pa bo hasa, drigidek, pan dushi moli moli, fresco fresco, drigidek, ya bo sa. Y tambe e banana pa bo hasa y nan tin tambe pisca cora. Ha? Mira nan aki, den su saco nechi, scama caba, habri, Kla pa bo saboriá. Na kampion, bin buska bo piská kòrá den su sako. Esaki ta piská di plato, skamá habrí. Bo ta haña tambe piská na mochi, piská kòrá kòrtá na mochi. I bo ta haña checheibi tambe kòrtá na mochi. Yega Kampion Self Service, drecha bo dia na Kampion Self Service awe ku e piská kòrá ku nan tin pa bo. Yega mesora, ya bo sa. Nos ta bai kuminsá ku algun informashon mesora ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Un di nan, Patrick, tin un preokupashon pasobra nos ta yando keho di turistanan i bo sa e konan aki ora nan pone nan ariba nan post e konan aki e ta trese preokupashon serka nos. Dikon? Pasobra bo sa ku despues di pandemia nan no tin un ruta mas di e e parada di bus na San Nicolas pa Cerro Colorado, den Cerro Colorado. Turistanan ta yega koe bus, nan ta baha for e barko, nan ta koe un bus, nan ta bai, warat asina kesei, nan ta bai te na e post di autobus na San Nicolas, nan ta yega einan, nan ta puntra si tin un otro servisio pa bai paden na Cerro Colorado, no tin. E ta poni asi ariba e ruta tal ora, pero nan ta kore. Anto mi ta bia mi ta bisa, pero Arubus mester placa pero nan ta core nan ruta. Anto e ora ta con? Anto net ruta cu tin demanda p'e. Kico ta pasando? Dicon bosnan no ta core ruta ey cu ta bay te na Rogers Beach, Baby Beach, cu ta caminda e turistanan ke bay? Anto e ora ey ki ta pasa? Hendenan efo ta ofresé nan lef òf kobra nan pa hiba nan. Anto esei ta algu peligroso pasobra nan no ta sigurá pa hasi tal. Aparentemente un tempu ta tin un wèrkster ku ta ku a haya trabou serka un minister, ya, e ta su prima òf ta su subrina, ta kiko e ta, ku ta traha einan, anto el a haya un trabou einan nan pa wèrkster, anto e tabata hòrta un shòt, kore hiba nan, kobra nan. Anto ora nan a par'é. Nan di ku wanta, ora nan hesa, nan di wanta, bo por hasi koi ora di trabou. Ante ora ei el a pèrdè su negoshi i nan e no ta hasié mas. Pero tin mas hende ta hasiende ku ta hiba hende den nan outo i kobra nan djis pa transportá nan. Di nan pasobra Arubus ku ta e transporte legal pa transportá hende no tin e servisio aki. Pero esei no ta tur Aruba. Wak e potret aki. Wak e imagennan aki, kinan bo ta mira ta sinku busnan ta hasi, sinku bus. Anto nan ta pará. Nan ta pará na aro bus. Sinku bus nobo pará dañá. Kòrda bon. Papia nan di un, dos, tres, kuater, sinku. Wak e busnan aki ku mi ta mustra bo aki imagennan, ta busnan di aro bus ku ta dañá. Bus nobo nan ta. Tin un kantidat di nan pará nobo nobo, meskos, i tin un sinku di nan pará dañá i nan no tin fin drecha nan tampoko. Ke men esaki ta plaka, esaki ta un Kapital vernietiging. I ta i ta i ta nan a kumpra kangreu den saku aki brother, pasobra imposibel ku busnan nobo asina aki Nan kore nunka no, nunka nan ta bon. Ke men akinan señor Mohamed, direktor di Arubus, ta responsabel. I bo tin pa bai tuma un posishon. Kiko bo ta bai hasi? Abo a kumpra nan, e ta bou bo watch òf bo a yega bo a haña nan? E anterior mi pregunta ta, kiko abo a hasi pa solushoná e problema? Bo a manda e kompania korte, bo a demandá nan òf bo a keda man krusá? Paso gobièrnu tin un deal pa kumpra òf lease òf kiko e busnan ki. Di tur ku nan a kumpra, parse kantidat sin ta mitá ta pará, no ta funshoná. I bo tin un minister di integridat ku ta supuestamente ta enkargá ku transporte públiko, anto e no a move ni un dede pa mira kon e koki a wòrdu kumprá. Dikon? Pasobra bo ta forma gobièrnu ku nan. Anto e ora bo no tin sufisiente bala pa bo kontrolá i bai chèk. I tin un aña pasa kaba, no? Enton kos ta un ayer, bai yega bañ'e i. Si ta normal pa bo Ursula e koki? Anto e ora ei, pakiko bo ta papia di Ministerio di Integridat? No, i bo ta bisando, bo ta bo ta riba un guera ku mep riba Aruparking, pero den Arubus bo tambe tin bus pará ku ta kore. Ke men, bo bisa A, bo tin ku bisa B. Bo tin ku regl'é. I Speed, kere mi. E kompania aki ta bin e gobièrnu den problema. E Arubus slash Aruparking ta lokual awoki mep ke usa pa ranka e stekker gobernashon. Pasobra mientras ku nos ta tresiendo notisia pa bo wor aki me fresko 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 fresko. As we speak! Manera Glamour ta bisa. Manera Glamour ta siña nos e úniko loke por bisa den ingles as we speak! Un rato pasá mester a kuminsá un reunion di Komishon Sentral yamá pa e president di e komishon aki ku ta señor Kamperveen, parlamentario Kamperveen di Raiz, e ta president di e komishon, mi sa kua komishon spesífiko pero lo a yama minister Geoffrey Wever bien den pa papia riba lei di vergunningen. Di dunamentu di lisensia i permisonan, kambio ku nan ke hasi den lei pa agilisá e situashon, pa hasi mas efisiente, mas lihé ku tòrnu ku bolbe. Un reunion normal, un reunion di problema, un reunion di vergunning, un proposishon di lei ku tin, e komishon a invitá minister pa bin sinta i ora bo ta bisa komishon, tur 21 parlamentario por bin si nan ke, pero hopi bia tin un grupo ku ta miembro di sierto komishon, Anto nan tin ku bin. Awel rumannan, kuater miembro so show up. Vier, kont'é. Een, twee, drie, vier. Nos no tin quorum. Anto e ora nos amigo Kamperveen a hañ'é ta kanselá e reunion. Pasobra mep no a bin. Awor dikon mep ta keda bai sin bai un reunion di rais, segun kaya ta papia den parlamento, pasobra bo mester nos tin nos oreanan den parlamento, segun kaya ta papia den parlamento ta pa motibu di Aruparking. Mep tin problema ku Aruparking i ta manera den un guera awor ku rais. Nan ta akusa Ursel I of Raiz, dus Misha i Kamperveen, Misha Raymond i i Raymond Kamperveen, ku nan lo ta kulpabel, mi sa kon, ku asuntu di Arubus i Aruparking, siendo ku dia Marco a entrevistá Ursel Arends, el a mustra ku prueba ku den e akuerdo di gobernashon entre mep i Raiz, ta stipulá ku Arubus ta bai papia ku Arubus pa mira kon ta bai atendé e asuntu di Aruparking i regl'é. I segun Arends, bon por hasi kapitaalvernietiging. Bon por laga e koki pará. E komishon djawe mainta yama Commissie Economische Zaken en Primaire Sector. Ta yama awe diesnuebe di oktober nuebe or di mainta pa diesunor den Vergaderzaal di Staten. Anto e agendapunt tabata, pasobra bai door, presentie, presentatie vestigingsbeleid 2022 door de minister van Economische Zaken, Communicatie en Duurzame Ontwikkeling. Awel, minister Geoffrey Wever a keda para na Hulandes nan di met de mond vol tanden en por hasi presentacion paso su coalitiepartner mep a keda sin presentá na e reunion di rais. Awor, Speed, segun mi, esei ta un falta di respet basta grandi. Pero nos a ripará ku rais ta tuma tur kos di mep. Pa nan keda den gobernashon, rais ta tuma tur kos di mep. I si boso tuma loke pasa awe atrobe, ta un otro sla. Pero ya, bos ta haña hopi sla kaba dia di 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 e keme e koki gas natural ku web, ku bosnan bisa bos ta par'é, par'é. E hòmber ki keme Kamperveen di no, ta par'é. Nan a pasa strong wall riba Kamperveen, nada un pasa. Awe trobe nuebe or di mainta Kamperveen sintá ke martiu den su man na parlamento pa un reunion di Commissie Economische Zaken en Primaire Sector, e ke martiu i Dios, niun hende mas. Paso mep no show up. No a yega, no por haci nada, reunion no por a tuma lugar. Anteori con ta haci? Con ta haci? Y esaki ta un situacion aparentemente, segun nos fuentenan, segun nos fuentenan, Kamperveen lo a manda un mail of un WhatsApp basta rabia pa Cocolishi. Pa pone nan na altura cu Raiz oficialmente no ta contento cu e actitud di mep awe den Parlamento, pero nan ta sinti cu e problema tin te maken cu Aruparking. Y nos a bis'é un biaha caba, bon, Speed cu mi ta pro Aruparking, pero nos tabata pro fe tempo cu nan a bin cu ne caba, fe tempo di Otmar Oduber caba. Ora cu mep tabata haci fanfaria, cu yen gritamento, cu nan ta pone yen payaso manera, cu e muher otra vez? Tatiana Eyman. Tatiana Eyman, manera un payaso, un dje clownnan di gobierno, cu ta bisa cu ta pesey tal co a pasa, tal co a pasa. Ora mi ta splica bosnan cu awendia Bo mester bai den kaya tin biaha pa bo kumpra un shimis, un karson. Pasobra awendia pafó tin negoshi hai pafó. Bo ta komprendé? Anto, esei ta djis algun ehèmpel chikitu. Online tambe hende ta kumpra kos, nan ta haya nan kos te na nan kas. Tin diferente motibu pakiko awendia bo no mester bin playa pa kumpra kos. Pero e ultimo añanan no tin aru parking i tòg kaya grandi no a yena. Tur dia, pero ama mira kaya grandi yen ora di tata, di mama, Pasco, e dianan tradicional ke ta yen, e ta yena. Pero e otro dianan e no a yena i bon bo culpa Aru Parking, pasobra no ta tin Aru Parking. Ke men awor ku bo ta bin ku Aru Parking, awor e ta bai malo? No, bo sta demonisa un proyecto. Esei bo sa hasi, anto awor bo no sa kon pa politicamente draai e bek. Awor, loke nos ta bisando mep, Mep, bo tin ku bisti bo karson, mara bo faha duru pa bo lomba keda stret, paso si bo bisa mep no ke Aru Parking, manera Glenbert ku Evelyn Wever Croes a bis'é publikamente den kampaña i Minister President siman pasá òf ta siman ke ainda a reiterá ku tur hende sa su opinion i su opinion no a kambia, esei ta un mensahe el a manda sintá den sede di mep, el a mand'é pa su kolega Ursula. Awor mi sa si Ursula a kapt'é. Pasobra Ursula kere bai Kòrsou, mi sa si Ursula ta na Aruba mes. Segun mi e ta na Kòrsou pa reunion di Santa Rosa òf di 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 e asuntu aki di primera sektor, sektor primario. Pero Evelyn a mand'é un mensahe polítiko pa un minister president bai sinta den sede di mep den un perskonferensi ta pasobra e ora ta bisti su pèchi di lider di partido i den e konferensia di prensa ei el a manda un mensahe pa rais. Mi no sa si Rais a tum'é. Por si las moscas e no tum'é djaluna, awe djaranson a bolbe manda Rais un otro mensahe kla i raspá dor di mep, Willens en Wetens keda sin partisipá den un reunion di Komishon Sentral yamá pa Rais ku un minister di Rais. E minister sintá den parlamento pa duna presentashon. No show. No show. Anto mester a kansel'é. Bèrgwensa no. Awo Minister Wever bo ta ok cu e falta di respet ey? Bo ta tum'e? Bo ta bay haci algo? Amigo Kamperveen, abo tin record pa haña sla caba. Bo ta bolbe laga nan dal bo y bo ta bay keda keto? Nos ta pendiente. Pero un cos nos ke bisa si y nos ke ripiti'e pasobra nos a bis'e caba. Nos amigunan di mep, ora bo bisa ku bo ta kontra Arupark, lokual mep a bisa semper, mi ta mi ta duna bo kredito p'esei, semper bo sa keda, Glenbert Croes, Evelyn Wever Croes, bo sa keda bisa ku ta Arupark a mata Kaya Grandi, Arupark, Arupark, Arupark. E echo ku boso kier a bende Kaya Grandi ku un komersiante, esei bo no ta konta. Esei si lo tabata bon, si ful Kaya Grandi a bira un bingo hal, esei lo tabata bon. Pero en todo caso, bosnan semper bisa Aru Park ta malo y cu ora mep bin, mep ta elimina Aru Park. Esey Glenbert Croes a bisa, esey Evelyn Wever Croes a bisa. Y cu nan no ta paga. Nan no ta paga, tam, nan no a paga, nan no ta paga, nan no lo paga nunca. Y ki ta pasa? Nan, nan a, nan a, nan a bisa, nan a lastra Otmar di anochi te mainta, di mainta te anochi, di marduga, binticuatro shete, despues nan mep bay uni cune. Ante ora ei nan a guli e koe Aruparking, awoki ku rais nan ta bai nan introdusié bèk. Wak, tene aki bròder, anto ta wega, ta ey tene aki ta negoshi steker tin, pone pa mi. Negoshi di steker tin papa. Tene aki. Mas steker mihó. Tene aki ta dòna ta dòna bo outo, wak oki. Mira kuantu steker nan a dal e outo aki kaba. Kuater steker, ke men. Un hende ta strikando plaka. E kompania ku ta prent steker, nan ta e úniko ganador den e Promé steker kontenshon. tabata hel, awor el a bira oraño. I nan ta dabo kuater kuater riba bo outo pa nan stali pa bo no mes, pa bo no bisa bo no a haña un atvertensia di nos amigunan di Aru Parking. Awor bo splika mi si e persona ki sali for di un krusada anto un outo e no a paga tino of un bròmber ta bin el a dal den dje. Bo por splika mi ken ta baha responsabel si mi ta bai na Aru Parking anto bai blame nan mi ta lanta un kaso no brother. Mi no sa si e ta legal mes pa Aru Parking mishi ku bo outo plaki ku sticker lag'e na lane paso segun mi boso ta kanando riba un liña fini si boso ta legalmente goed bezig of no. Pero ami ta hurista pero mi kabi konta mi storia si mep ta kontra di Aru Parking. Anto e rimep bo tin ku bisa ku bo tin ku kita e trahadónan fi trabou. Bo no por mantené sinku aña hende riba payroll sin traha. Pa un pa un kompania ku no ta generá No tin, entrada. pasobra si nan no ta traha nan no por generá entrada, pasobra nan por kontrolá e parkeermeter, nan no por nan no por reenforsá e lei, nan no por takel, nan no por klem, anto e riñuen ta paga. Tur e outonan pará riba vak geel ku vak blanko Bo por no ta kontrolá. no ta paga. No ta paga. Anto e ora si bo ta bisa bo no ke Aru Parking, e ora bo tin ku eliminá Aru Parking. Kompleto. Ke ora bo tin ku kita e kuarenta, sinkuenta hende na fe trabou. Pero mi tin notisia pa bo, bo tin pa kita e ora tur e trahadónan di Aru Bus fe trabou tambe. Pasobra Aru Parking ta parti di Aru Bus i ta e nèt e parti pa Aru Bus a entrada pa nan por tin kabes riba awa. Esei Sin Aru Parking, Aruba Esei tin derecho tabata di existencia. idea di Otty, ke men pa e bin pa kobra. Pa nan por tin entrada. Pa generá entrada pa Arubus tambe por survive i tur hende por kobra na Aruparking, tur hende por kobra na Arubus pasobra gobièrnu ta bezig ta manda awa lamá ku e kompania di Arubus pasobra e no ta generá entrada sufisiente i nan no por hisa tarifa pasobra e ta bira impagabel pa esnan ku ta hasi uso, hendenan ku no tin transporte ku ta hasi uso di Arubus. Ta p'esei. Arubus t'ei pasobra e ta un tarifa sosial. I pa bira tarifa sosial bo tin ku supsidi'é komo gobièrnu. Anto si gobièrnu ke eliminá e supsidio, anto e ora ei ta via Aruparking e idea nase i karo bon. Nan a kuminsá na playa, anto Aruparking asta a pone e ora ku Otmar a pone el a pone full Eddy Smith Boulevard bai abou te bani pabou ya te bani Kron. Sí. Te pabou ya. Despues nan a eliminá esei, nan di no, einan no. E banda di DOE bai abou, nan no ta, e no ta konta. Anto e ora ei, nan a disidí e ora ku den futuro e intenshon tabata tambe pa bai bani hotèl. Sa si bo ta kòrda, Pedro? Sí, ta kòrda, Peter. Anto e ora ei, un tin kaminda di pa trahadónan para outo. Awor ta kon boso ta bai pone e konan ei. Anyhow, e kos a bira henter un diskushon. Na final, bo a haya tur e payasonan, entre otro, Ricardo Cruz, Tatiana Eyman, Abri kaya bek! Abri kaya bek! Aha, tur e payasada ne bosnan a hasi, anto bo ta haya e Noko boy, noko noko, noko noko, gembi gembi. Tambe bin ku e mep den gobièrnu ta eliminá parkeermeter. Noko boy, kai di Cubaná 84. Tambe ta tei. Tambe a papia den conferencia di prensa den campaña. Bo mes sa. Anto despues bo haya e e e e e e reina di mep, ya, e e princesa heredero di e placa di pueblo na bufete di e tata Hendrik Croes. Si ta bay hereda tur e placa cu e mes a zorg tambe pa tata gana. Ke me ta bay hered'é. Pronto e trono ta ward'é caba. Ta warda warda e momento cu hay dos cop pa nan pueblo core cun'é pa e bay sinta riba e pa e bay hoga den e piscina di placa cu el a ranca dje pueblo aki. Esei ta Evelyn Wever Croes. Anto e tabata bisa, Ami no a paga parkeermeter, mi no lo paga parkeermeter, y ora cu mep sinta, mep ta elimina parkeermeter. Mi ta ta di koki la cant'é mil biaha cu mi ta cord'é fi mi cabes. Ke men pa bo sa. Anto esei ta loke tin awe cu e no sa con pa bend'é. Anto ora cu Marco a puntra, Noko boy? Noko. O a o un un. Cachete boy. Anto Ora ku el a puntr'é, e di, No, pero el a kambia di opinion wou. Ke men, esei ta wanta pa e gobièrnu kai. El a kambia di opinion. E spera e pregunta. Ya su, ya su, marka draai kop pa e skucha, no? Pasobra ta bèrgwensa. Anto. Marko la ke skucha su meun stèm kon e mes ta bisa ku ta parker metra mata Kaya Grandi mep ta eliminé. Awèl, eliminé anto no. Awor menes presidente bai purba, bo sa hasi nice PR, damage control, anto el a bisa e Ursel Arends tin un dilema. No, señora. Un ta Ursel Arends tin e dilema, abo tin e dilema. Pasobra Ursel Arends a bin pa solushoná e problema. Pero boso no ta laga e solushoné, pasobra boso ta wak politik promé i despues boso ta wòrdu ki pais. Medidanan di boso so ta konta. Juist. Ora ku awor ku bo ke pa e e bin ku aru e introdusí aru parking bèk, pasobra e ta bira un medida pa pueblo. By the way, e sindikato di Elmar yama mi wes, Piet, en di ku mi ta ki pasa Glenbert. Glenbert ta skibi den koran ku e e ta bai check ku web ku Elmar ku utilities pa nan korigí e resibonan di e luna aki. E trahadó di Elmar di bon ta ki pasa e hòmber aki? Bosnan a oumentá e tarifa. Elmar ta oumentá e tarifa riba òrdu di Ton. Ton Royer di Utilities a duna òrdu na Util na Elmar pa oumentá tarifa ku misa kuantu por siento. Anto e resibo ta bin despues, nan a bisa kaba ke ta bin meskos. Awor bo ta manda puntra dikon el a subi. Awor Glenber bo ta na tino. Noko, noko, noko boy. Bo tabata den e reunion di utilities ora bo a anuncia aumento. Awor tur hende ta rabia cu bo pasobra e aumento bin mane 100%. Hopi hende ta papia di 50%, 100% di aumento. Pensionadonan, señoranan, menernan, hende grandi cu nan cen ta net. Pues e penshun ta yega nèt pa bo biba, e penshun no ta inkluí un sla di el mar. Promé ku e, un dia promé ku e pago bini nan ta pará na mashin kaba ta wak si plaka pasa. Pa bo komprondé kon malu kos ta pa nan, pa nan por kuminsá ku kome, nos penshonadonan. Anto esnan ta bira kla p'e. Anto e kos ta ku e eror ta di boso mes. Awor boso ta bisa, Glenber ta sali tira e kupa riba el mar. E trahadó di el marnan ke men no, oh, warato, warato, warato. Aba aument'é. Dikon bo aument'é? Pasobra ora Lati Wever, ku nos ta kritiká semper, pero ora Lati tin rason mi tin ku dun'é su rason, ora Lati Wever a manda informá su kuñao, su kuñá, Señora Minister President, Minister Energia, tempo ei boso ta promé ku Glenber, tende boso mester hedge, nos tin problema, mester hedge. E ordo bin di Cocolishi Gobierno, brother. no mag hedge. Boso tin cu absorbe. Awel, bo sta caba cu tur placa di web. Web mester a para yen proyecto, para yen co. Ta pesey abos ta papia di bay bay over na gas, bay over na molina. Cu cua placa? Cu cua placa, ruman? Mi ke men Gembi, bo bo tey, bo tey Gembi? Mi ke sa bo bishita e plantashon di amapola na Ecuador, ku a bini botao. A mi sa ki bo ta papiando of si ta abo me ta papiando of ta Gisette ta manda press release pa abo. Esun ku ta mandando relato pa Glembert no por ta na su tinu. Pasobra bosnan a keda sin hedge. Pa boso via prijs di awa i koriente bai halto, Utilities di Ton cu Ton Royer na cabes cu ta e miho director cu ever Utilities a hende su bida, un homber bo mes sa un guy cu experiencia, un guy cu sa con pa maneha web calma, bo ta comprende? Ton Royer, e nomber ta bisa bo tur cos, tur negoshi dje cera. Anto Ton Royer ta bay manda un ordo pa Elmar bisa nan tene ki bo tin cu aumenta prijs di awa, di coriente dispensa, Elmar ta pone un aviso anuncia cu nan ta aumente. Awo e recibo ta bin, awo ta Elmar tin culpa. E me anuncia e segun mi tambe to. Si, ton me parai nan. O ton, ton ta den, ton ta afo. Ami ta comande ton ma. Pasobra ton bo ta bisa bo ta aumente, anto awo bo ta bin rabia cu Elmar. Bon por rabia ruman. Bisti e, bisti e problema aki, bisti e pech aki, sali pafo riba caya ton. Awe tardi sali bai tur happy hour. Laga pueblo topa bo. Bisa nan tambe ta homber di utilities ka aumenta prijs di awa y coriente. Laga nan ey books cu bo sa ey Keda danki. homber, keda homber! Danki Ton, danki. Nos ta aprecia cu bo a aumenta prijs di coriente pa nos. Tur hende na Aruba ta contento cu bosnan. Ton, cu Glenbert, cu, cu nos amigo di Grupo Betico, ta president di web awo. Gos? Gos Oduber, pasobra Gos ta keto. Gos Oduber ta keto, pero Gos, abo ta president di web. Ta bou bo watch. Ta bo mester a firma pa aumento. Abo, Gos Oduber, Grupo di Betico, Alegria, A. Bosnan a aumenta e prijs di coriente cu awe henter pueblo ta sufriendo. Pasobra ora e recibo di Elmar bin, Ora e drenta ta puntra abo, abo ta avp na e kas aki? Abo ta mep? Abo ta Raiz? Abo ta Akshon 21? Ah, abo ta mas? No! Resibo ta yega, boom! Bo tin ku pag'é, si no Elmar ta bin kòrta bo koriente. Ey! Pedro, by the way, no? Tene ki nan a kibra record den kortament di koriente, brother. Danki Glenber. Pero sali afó bisa no. Danki Glenber, danki Ton, bosnan ta e mihonan di mundo. Pueblo ta felis ku bosnan. For di paden, nos ta haya informashon for di paden di Elmar ku nunka antes nan a kòrta tanto meter di koriente. Awor Evelyn, abo, abo, bo sa ku ta e Appelbevelhebber. Mi ke men, abo ta dushi pa bo sinti kon e hendenan awe ta sufri, kon aboso tabata kampañá hunga ku dolor di pueblo, awe bosonan tin e pueblo na porta di Santana, ruman. Na porta di Santana boso tin e pueblo aki. Bon por haya remedi pasobra bo tin ku paga. Koriente a redoblá. Mi ke men, kiko mas bos ke hasi ku e pueblo? I tin yen kos mas. Warda un rato. Mañan djaweps mi ta bin un seri di kos bunita pa bosnan. Mi tin nan prepará kaba nechi nechi pa mustra e pueblo no. Boso falsedat. Falsedat di bosnan komo polítiko kon bosnan ta hunga ku e pueblo. P'esei bosnan tin ku laga kai. Bai! Serio! Boso laga kai. E pueblo ta hanu rosea. Pasobra bosnan ta riba e pueblo su lomba den nan kartera. Bos tin un e pueblo geklem ku nan por hala rosea mas. Asina boso tin e pueblo, Evelyn. Serio, serio. Boso mester bai. Bo ta un muher ku ta ranka i ranka plaka dje pueblo aki, anto bosnan ta bira riko, famia, trahando, Glembert, ruman muher ta traha, ta hefe di di ofisina, ku outo i shemi lel di pe kore. Bo ta kere kon aki ta normal? Ah? E kon aki ta abuso sua. Boso leu mai bai. Boso tin ku laga kai. Boso ta abusando dje pueblo. Asepta. Asepta. Ministernan, nan lista kaba. Mañan, un luna prome kaba, nan ta kanando rond. Danki dushi. Mi kasá mi ta haci un kop pa mi aki. Ya bo sa. Kasá dushi. E ta wami ku wowo skerpi tambe, pasobra bo mes sa. Kai ta hot. Sí. Pero mi splika boso nan Aruba kon e hende aki ta gana. Anto mañana mi ta mustra bo otro koma ku nan a gaña. Anto bo ta bisa e hende aki ta ègt falso. Anto bo sa mi ta haya duele no di hende ku vota mep bo sa. Pasobra nan a kai den nan trampa. Nan a kai den nan trampa. Nan a kai den trampa di un grupo di politico gewoon cu ta cu ta cu ta campaña falso, gaña bo, awor nan ni duna bo cara, nan ta cla bo, nan a campaña cu yen cos, bo ta paga schoolgeld, elimina schoolgeld, abo paga schoolgeld bo yu? Casi dobel, no berdad? Si. Dicon? Si gobierno aki a hise. Nan di ta paga baha prijs di gasolin. Gasolin a baha? No. Gasolin ku diesel awor, nan ta por pusta ku otro ken ta bira mas haltu. Imagina bo. Imagina diesel bira mas haltu ku gasolin. Ora bo ora bo buska drechi den servicio impuesto, nan ta bisa mi ta un ley e ta. Pasobra hende ta bisa bo ta paga diesel mas barata pasobra e ta i tambe e tarifa ta mas haltu di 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 bo plachi number. Pero nan bisa mi un ley a ta, ki men ni ku gasolin subi baha, e ley ta ta mara e prijs di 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 e number e number plat di e auto na esei na diesel. Nan a primintí ku nan ta paga prijs di awa i koriente. Nan a bah'é? No. Ami a paga, mi ta paga tres shen, mi a paga kuater shen i sinkuenta. Tin hende a haye dòbel. Awor nan ta bin ku awor ki Monche a bin ku ko no pero el a bai check ku Elmar anto Elmar a bisa ku nan a kobra tres dia mas un tre dos dia mas dje luna Patrick ke men dor ku nan a kobra dos dia mas bo risibi bin dòbel ami no komprende mas kiko ta pasa ami no ami no ta kulpa trahador di Elmar nan no por yuda wou hende a bisa si pasobra e hende a bisa kobra nan bonus ku kiko hermano esei no tin motibo di e kobransa e kobransa su motibo ta E gobierno aki. Pasobra ora ku nan mester a hedge, e ta tur kos. Nan mester a hedge. Dor ku nan no a hedge, awe e pueblo ta paga p'e. Eror di gobierno, eror di Glembert, eror di Evelyn. Nan a komete eror pasobra nan a para web di hedge. Nan! Ke men awe nan no por laba man, bin bisa, awe ta bai chèk e resibo, nan ka sali karo, wak si nan por draai e bèk. Hermano, dede pa bo tende? Dede. Stoi tuma pueblo hasi. Abo tin na grandi, casa ta biaha cu bo, auto caro. Mi ke men bo stan ta abusador, brother. Bo sta gasolin pagá pa pueblo, telefon pagá pa pueblo, auto caro pa bo, bo ruman muher mula di droga, tambe cu auto nobo. Un luna prome cu lease caba, ya bo stan ta bezig shop pa auto nobo caba, pa na momento cu esun caba, bo sta haya auto nobo mesora. Tur minister, tur minister, ya, ta piki nan, tur, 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 Evelyn, Glembert, Rocco tin auto nobo. Dozi dozi tin un auto di shen sinkuenta mil eldo. E bo a tende ku nos amigo Dangui tambe a haya un auto nops nops. Ah, bo ta mira e auto ku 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 e kompai ta kore Ursel. Ruman, un un hoya di auto ruman. Ta kualke Explorer ta un kos full equip ku tambe ta keinta blat. Ku sienta ta keinta tur kos. Ke men e tambe ta kore ku su atras bon kayente tur ora pasobra e no ta laga e airco fria. Completamente e sienda ta keinta nechi. Ya bo sa. Ke men esaki ta e autonan ku nan ta huur of lease ku Plaki Pueblo pa nan por biba na grandi. Pero biniendo bek un rato riba Arupark ku Arubus, abo ta menester integridat, ta berdad? Abo a hereda un set di bus ku no a resulta. Plaka, e bus a keda pará mas ku un aña promé ku nan a subi kaya. Awor tin sinku di nan dañá. Ta tin komo diesinku pará, nobo nobo, sinku a sali, sero kilometer. Abo komo minister Ursel Arends ku ta papia di integridat, kiko, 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 hunga ròl, dikon abo no bai buska drechi kon a kumpra e busnan aki? Dikon a kumpra bus ku no ta sirbi Aruba? Hasi esei! Si ta ku pueblo bo ta bo ta pará ku pueblo, ta esei bo tin ku hasi. Unda e plaki pueblo a bai? Kon a usa e plaki pueblo? Ta tin destaho? Sali bisa no. Nos mester informashon. Ke men, hermano, e kompra dje busnan aki pa mi ta kangreu den sako. Esei ta ta. Mi no sa ken nan a plis, si ta pa debenan anterior di kampaña di tempi ola ku nan a plis un kompania. Ta preguntanan ku tin ku bai wòrdu kontestá. Pero esun ku ta karga e koki awoki ta menester transporte. Anto òf bo tin miedu di bai bèk atendé ku esun di ku mep, so ta mep su minister tempu ei a kumpra e busnan aki, bo tin ku bai chèk ku nan kiko a pasa, ya. I asina pueblo por sa tene ki bròder. Tin busnan no ku ta kore, ey mi ta mi ta bisa bo no, tin bus ta kore ku mucha skol ku no ta gekeur. Ya, mientras cu polis ta para auto y tur henter pueblo buchi Juan Maria, anto controla nan, duna nan boet si nan no tin keur, busnan cu ta core, schoolbus, cu no ta gekeur brother. Esaki ta informacionnan cu nos ta hañando di paden. Pasobra e busnan no por pasa keuring. Nan no por pasa keuring. Bo yu ta coriendo un bus cu no ta gekeur. Mañana un accident pasa, E seguro ta bira bisa, Wanta un rato, bus ta gekeur. Nos a sigurá bus, pero e bus su keuring mester na òrdu. Bo ta komprendé kiko mi ke men? Ke men bosonan mes ta duna kuminda pa mañan seguro bisa bo, Min ta kubri. Min ta kubrié. Ke men bosnan mester wak bon kiko bos ta hasi pasobra ta ku hende su bida ta sinta den bus, anto shofèr tambe ta bida, tambe ta hende. Ke men si un koba bai robes, un ta prome biaha ku koba bai robes kaminda bus a baha for e ban di Almar bin abou drenta Rooi. Bo sa kòrda ko'i? Nos ta lubidá. Ta prome biaha ku bus ta aksidentá. Nos tin hopi aña nos por konta bo di tur historianan di busnan ku aksidentá pa fayonan. Biaha pasá Patrick mi a bai na una kumaná bus nobo na aki. Un a dal trae otro. Nobo nobo. Breka fayo. Breka fayo. Bayendo un rato bek na e asunto di Elmar y e cuenta y coriente halto di e luna aki, un comentario riba e recibo haltonan di Elmar. Tur aña ta igual cu durante lunanan di hopi calor e consumo, aunke bo usa bo airco e mesun hopi ora tog e consu e mesun hopi ora tog e consumo ta subi segun calculacion cu un diesinco pa 20% depende con e temperatura di airco ta regula. Ke luna ki e tarifa tambe a oumentá ta hasi bèrdat ku resibonan por oumentá drástiko, pero riba 50% ta hopi improbabel. Minister a laga Elmar investigá, pero aki e trabou ta di e hunta di komisario pa pidi e direktor un investigashon independiente, no den Elmar. Un kompania djafó bin investigá den loke ta wòr loke ta wòrdu hasí i tambe ku kisas e smart meters por ta marka dimas. E último aki e eksperto aki ta duda, pero laga un eksperto independiente hasi e evaluashon. I si Elmar ta kòrtando ainda, no ta e resibo haltu di luna aki. Esaki falta pa bin ainda. Esaki ta un eksperto, un hende ku a sali for Elmar, ku sa presis kiko ta komi bebi den, ta splika nos ku e lunanan aki òf e luna ku a pasa aki ta luna hopi kalor i ku tradishonalmente tur aña E resibo ta bin un tiki mas haltu, pero si e sinku pa 20 porshent. Si ta papia di 50 porshent, e ta bisa esei ta hopi improbabel. Awor, loke ta bisa tambe ta ku e hunta di komisario, esun ku ta gana 2000 florin pa luna pa bai reunion i e president ku ta gana 3000 florin pa luna pa bai un reunion pa luna na Elmar, nan tin ku pidi pa investigashon. Bo ta komprendé? Anto nos ta bai yuda bo ken nan ta. Pa ora bo topa nan, bo, bo papia ku nan. Filomeno Esteban Ignovio Maduro, mihó konosí komo Shonno Maduro, eks meneer di skol. E tin hopi suerte den bida. E ta den bor di Elmar i di web. Ke men 3000 florinan, 2000 Oshi bo ayanan. ta hasi. Anto bo bo por subi trapi na Elmar, nan bo no bo E pa ta bo. president di Elmar. Shonno Maduro. E tin ku call the shots. Tambe bo tin David Anthony Wever, nasí na Kòrsou. Tambe fin aña 2018 ta den hunta di komisario. Abogado Gabri de Hoogt, ta por nada den Aruba paso segun mi e bo hasi trabou di abogasia na Hulanda. Gabri de Hoogt, abogado hopi bon, hopi serka di gobièrnu aki, ta representá gobièrnu den e board di Elmar, fin aña 2018. Maureen Sharon Harms, tambe ta komisario fin aña 2018 i bo tin tambe Joseph Mark Anthony Yarzagaray, tambe ta miembro di Raad van Commissaris i e ta desde aña 2020, dos aña pasá, e ta miembro di e board. Esaki ta hendenan. Esaki ta esunnan ku ta eden pa gobièrnu pa supervisá Elmar. Ke men nan tin ku bisa Elmar, bo sa kiko? Laga nos trese un kompania djafó di stira un un quick scan pa mira si tur e resibonan a kana bon. Pero ami no ta eksperto, pero si mi si mi pone e loke e mener ki ta splika mi i loke e trahadó di Elmar ta splika mi, Ta een en een is twee, toch? Si bosnan a oumentá e tarifa i banda di dje e luna ku pasa tabata kalor i on top of it Ton Royer i Utilities a disidí ku e luna aki no ta kobra 29 dia sino a kobra 33 dia, anto e riba krea un perfect storm no hermano. Pero ora bo pone un bendedó di outo na kabes di Utilities ta kiba kere bo ta bai haña? Bo sa kere bo ta bai haña un otro tipo di resultado? Si bo pone ken ku ta, na final bo ta bai haña desishon kon ku ta. Esei nos ta hañando. Ke bini nos mester rabia? Rabia ku ken? Rabia dikon? Nos mester pone hòmber einan. Anto ori ban handle e asuntu aki i esei ta lokual ku ta sosodiendo n'e momentonan aki. Pues, segun mi, Nan ke bisa hasi un investigashon, por ta shon no madur e por yama Anthony Iroskin bisa den aki mi ke un onderzoek independiente pero ku ta raporta na board, no na gerencia, na board pa laga un un kompania independiente check i bisa ku si tur kos ta oke pero djafó komo laiko komo un hende ku no tin mi no tin ekspertisio pero si mi djis pone plus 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 Esei a pasa tòg? Bosnan tin un luna kalor, ku hendenan ta sende airco, i manera ku eksperto bisa mi, si por ta, si tur dia bo ta sende airco ocho ora, pero ora ku ta mas kalor i si bo tin e airco gestel robes, e ta keda ranka, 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 un dies pa 15% mas. Eksperto ta bisa mi, pasobra e luna ta hopi kalor, e ta ranka mas airco. Por ta bo a usa mesun kantidat di ora, pero e airco ta mas aktivo. I riba dje bo a oumentá e tarifa, bo a oument'é ke men e ta subi ku binti i piko por sènt parse, i riba dje bo a tira kuater sinku dia èkstra den luna aki. Bo a kaba ku e pueblo no, bo a kaba ku e pueblo, bo a kaba ku e penshonadonan. Mayoria hende ku ta yama nos ta penshonado. Hendenan ku tin sèn meta bisa nos e kuenta di Elmar a bin hopi halto, a dal nan duro. A dal nan budget ku nan mester kòrta otro kaminda. Pero e penshonadonan no tin kaminda di kòrta. Ora bo dal nan manera bo dal nan. Ta kaba bo ta kaba ku nan. Hopi di nan tin ku bai kòrta den keda sin paga un ko e luna aki, otro luna pa hal in den problema serio bo a hinka e hendenan aki. Lokual tambe mi tin ku bisa bo spita ku a bini aki un mi papia ku minister Geoffrey Wever paso a puntr'é mesora riba e reunion awe ku nan a lag'é sinta ku su pen anto el a kontestá mi ku no tabatin un konfushon. Bo lei? E kiko keda? Tabatin un konfushon. Ariba kiko? E echo ku nan a lag'é sintá su so ku Dios den parlamento ku mep a keda sin yega, e di Mep, mep no sa dje riñon, Patrick. E di tabatin un konfushon. E di mi a bai pa splika e vestigingsbeleid nobo na dos vaste comessies. Pero despues Alvin Molina a bin, Edgar Vrolijk tambe. Gerlin di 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 avp tabat'ei, Raymond Kamperveen di Raiz tabat'ei. Pero e no ta sufisiente. M'a palabrá ku mi lo bin bèk den un openbare bijeenkomst. M'a manda puntra kaba. Pero mi ta sinti Minister Geoffrey Wever hopi trankilo. Bo sa kiko men un minister ta ta bai un reunion den parlamento anto bo koalitiepartner, e partner mas grandi den den gobièrnu. Mep ta keda sin show up? Anto nan ta bisa bo ta un confusion? Hm! Amigo, den politica nos no tin confusion si, pero si ta esey bo ke kere, nos ta respeta bo amigo. Pero den politica, segun mi, bo tin ku mira een en een si ta twee of drie. Pero segun mi nan ta hungando bon weginan. Nan ta rabiá pa via di Aru Parking. Mep tin ku buska un motibu entre awe ku mañan kousa un problema. Buska un problema unda ku no tin. Pasobra si no djabièrna nan ta bai haña nan lencho, nan lencho preto pa bisa nan KB. Anto yori e menfen desde djaluna otro siman KB pa menfen ke men keinta banki. Bo no tin nada di bisa mai ori. Ken ta banki? E ora ta CFT ta manda. I CFT ta na Aruba siman ki ta reuniendo ku diferente organisashon, diferente stakeholders i whether bo ta kere, por ta esaki ta pa Minister Wever, pa bo komprende kon politika ta funshoná na Aruba, CFT a pidi un reunion ku Parlamento el a hañ'é pa papia riba e situashon finansiero di pais Aruba djabièrnè awor 21, dia di e kabei. E kabei ta kai seis or di mainta, ora di Aruba, el a pone un reunion diesunor i mei ku Parlamento. Bo ta komand'é wega? Diesunor i mei. Ora ku ya kaba ful Aruba sa si nos haña aanwijzing of nos haña kabei of nos no haña nada of kiko señora Van Huffelen a bisa. I señora Van Huffelen a anunsiá kaba ku pa ocho or, ocho or i mei di mainta, e tin un konferensia di prensa for di Hulanda pa papia riba Rijksministerraad. Ke men, i diesunor i mei CFT. Kaya ta papia den kayanan di Den Haag, pasobra nos tin orea den kayanan di Den Haag tambe. Kaya ta papia e banda ku e meneer di CFT lo a bisa gobièrnu na yüni, mi a bisa bosnan, mi a konsehá Rijksministerraad duna Aruba un aanwijzing pasobra e ministernan no ta kumpli. A duna chèns, a Kabuya, papia, slèk. a a buska, a no ser a buska un zienswijze pa wak kon Aruba ta mira e kabei, a ke ke keda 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 drei, despues a bini augustus, a bin reces, awor nos yega oktober. Anto aparentemente e gradus lo a bisa nan si bosnan no duna un aanwijzing of un kabei, ta oké, Pero e ora no, anos no bai haci nada mas. Te ki nan CFT yega tambe. Ami ta bai haci mes ridiculo pa mi bai duna conseho, pa mi bai reuni cu minister, reuni cu departamentonan, traha rapport, traha diferente modelo di con e situacion financiero ta, si bosnan no ke reenforsa e leynan. Hurry laga Aruba hasi loke ke, laga e ministernan tur, no buska un, kada un buska dos auto nobo di shen i sinkuenta mil lelo, laga nan keda biaha, laga nan keda tuma mas hende, yena futuro ku mas trahadó, laga nan keda sin kumpli ku nada, pasobra boso no ta hasi nada tòg. Ke e mensahe ei tambe bai for di CAFT, direkshon pa gobièrnu, den e kaso aki pa e sekretario di estado, ku ta esun ku tin ku bai presentá su mes Otro mañan djabièrnè den Konseho di Minister di Reino. Ora yega e asuntu aki di e aanwijzing, señora Van Huffelen lo tin ku bai papia i e lo tin ku sea Bai defende pais Aruba y bisa Hulanda y bisa Rijksministerraad bo sa, laga nos duna Aruba un luna mas, dos luna, tres luna of duna nan un tempo pa nan por bin bay, por ta e por bisa nan no, nan ta, mi ta mira un adelanto, mi ta mira nan ta haciendo algun cambio den e direccion corecto, por, mi no sa. Of E por bin tambe den Rijksministerraad bisa, ey, nos a duna hende aki asina hopi chèns, hopi papiamentu, poko akshon, mi ta mira moveshon, nos a keria hasi un BTW, awor meimei di e BTW nan a kambia pa BBO, sin ku nan por hustifiká si ta mes òf mas tantu sèn ta bai drenta den kaha di gobièrnu, ke men Aruba ta biba riba meevalers. Ah no, E un hotel a paga adelantá of a drenta mas sèn di turismo. Aha, kos ta bon. No, kos ta bon. E koe bo tin un meevaller. Meevaller, bo por traha un kas ku e fundeshi ei. Meevaller ke men e luna aki, un hotel ku mester a paga dos, aki dos luna, el a disidi paga e luna aki, anto e plaka drenta kaha di gobièrnu of un hende ku tabata debe, ku ya bo a kont'é kaba aña pasá, pero bo no a hañ'é, nan a pag'é e aña aki. Anto bo ta hera bo cuenta, e ta mustra manera bunita, pero ta un meevaller ta. E no ta consistentemente bo entradanan. Aruba consistentemente nos tin mas gasto cu nos tin entrada. Ta pesey nan ta papia di un deficit. Y loke Hulanda ta bisa, baha bo gasto, subi bo entrada, pa e ta igual, pa e ta budget neutral. Y segun mi otro aña hasta bo mester tin un crenchi mas entrada Ku bo gastunan pa bo por biba trankil i despues kada aña trobe mas entrada, mas entrada, ménos gastu. Pero pa pa yega einan, nos tin un trayekto pa kana. Un di nan ta ku nos a akordá, nos tin ku baha nos gastunan médiko ku sesenta mion. Nos no ta kapas pa hasié. Nos a baha, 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 pa mi ku nos ta yegando rònt di kuarenta mion, pero nos no ta yegando sesenta mion. Kon nos ta hasi bon? Kon? Kiba ta bisa Hulanda? No, mi no por. Bo por bis'é bo no por? Awe ta bisa bo hala un banda laga mi pone un hende ku si por. Laga mi pone un hende ku por mustra bosnan kon e kos ki ta bai. Por ta guera, ata hospitalnan, un hospital ke otro klinika den guera pasobra un ke fuser. Un ta abo ta disidí, ta azv ta paga tòg? Ta azv tin e poder. A bisa no ke fuser ruman lihé tambe. Awor ki tin un diskushon, awe lo sali den trempan riba front page. A bai un karta pa trahadornan di azv i di SVB ku gobièrnu a hasi un pregunta na azv ku SVB pa puntra nan ta mihó pa boso dos fuser? Dikon? Pasobra dos aña pasá a ora ku e direktor di di azv a bai òf nan a kore ku nel a un golden handshake e ora a pone Edwin Jacobs ku ta direktor di SVB, fondo di penshun, nan a pone temporalmente Como director di AZV tambe. Dos aña pasa a resulta cu Edwin a maneha e co bon, no tin problema. Claro, tin tabatin reto caba bon por tira tur riba Edwin, pero el a haña nan reto, el a para pa e retonan, el a bay pa nan, el a corta, el a haci, gastonan di di AZV a baha e ultimo añanan. Tiki tiki, pero bahando, e e gastonan di operashon di azv mes. I azv ta basta bou kontrol. Ke mehor e pregunta ta bisa nos mester dos direktor, un pa azv i un otro i anan? Esei ta e pregunta. Anto e nan bisa boso kiko? Ya ku nos tin un solo direktor, ke hubo nos fuser nan dos? Na Kòrsou nan hasié kaba, na Sint Maarten nan hasié kaba. Aruba un hasié ainda. Kiba un pregunta ku a bini dilanti kisas e ta sí, kisas e ta nò. Pero e kompania Berenschot Adviesbureau di Hulanda ta enkargá pa hasi e òndersuk, e investigashon, e ta koi tur kos pone huntu pa disidí sí òf nò. Pero ei bo ta mira ku gobièrnu ta bezig tòg pa baha gasto i ta mas efisiente. Pero e koki ta fásil. I mi ta sinti ku djabièrnè awor ta bira un D-day I políticamente si bo haña un aanwijzing of un cabeza ei ke men ku bai un onvoldoende. E ta traha malo pa bo. Anto niun hende no kere. Ta p'esei den e dia aki nos mester lur bon. Awe ya kaba Raiza haña un mensahe ora ku a dal un no show. Laga nos ban mira tin mas reunion awe, mañan, djabièrnè. Ban wak kiko ta pasa. Tur parlamentario lo bai djobièrnu ora CFT bin papia riba e situashon finansiero òf esunnan ku ta sostené gobièrnu lo keda sin bin pa manda un mensahe bèk pa Den Haag. Ta kono ku nos tin ku bai mira den e siguiente dianan, e siguiente oranan, pasobra e situashon ta basta kayente nan den polítika i aki den parlamento di Aruba i nos ta siguiente hopi hopi di serka. Bo ta ei ruman? Sigur no, esei tur dia bro. Papia ku mi kier. Asina ku ta bai ruman, ke men ta bon pa wak kiko ta bai pasa, mañan nos ta bai tende, kuminsa tende kon kos ta ke preparashon. Kon kos di stoba. Pasobra segun nan, nan ta stabil, nan ta fiestando, nan ta prepara pa fiesta pa eligi e e e opperbevelhebber, e pali muhé atrobe komo lider di mep, e muhé ku a bira ku a zorg pa su tata strika bon sèn, pasobra e mes ta prome minister, e mes a zorg pa e tata haya kontrat, ke men Pueblo no worry brother, bosnan por muri bai pasobra hasta remedi nan ta kere di bosnan, bo ke bo ke si bo no tin plaka pa kumpra remedi wak bo wak kon bo ta fix bo plaka pa bo dera bo mes of laga famia dera bo, pasobra aparentemente ta esei ta pasando ku na Aruba, nan ta gewoon pone bo paga remedi abo tin ku tene ki ayera hende bisa mi seis hende na botika. El a mira kon nan bai laga remedi atras, pasobra nan tin plaka pa kumpra e remedi ku dòkter a duna nan. Awor yera nos a papia ku hendenan ku tin hopi aña trahando sekretaria pa pa dòkter. Anto nan mes ku tin konosementu etsetera ta guia i wak e lista, kon e lista positivo tin? Sí. Wak e lista anto wak e e e pa yuda e e e pashèntnan ku e dòkter riba e listanan ku tin positivo pa nan haya remedi ku ta cover i ku nan no mester paga kon ta bisa nan no mester paga p'e. Esei tòg ta algu hopi bon pero mi no sa si tur Oficina di dokter ta hacié. Y esey ta loke nos ta pasando den awor aki. Pero nos tambe keda pendiente pa wak kico di pasa pasobra tin hopi cos ta desaroya y y mi sa mep tin yen reunion y dinnan aki nan cu nan hasta hasta Evelyn a sali fi Cocolishi bay te Santa Cruz pa duna conferencia así di mep cosnan cu nos a pasa ultimamente pero tur cos ta mustra cu nan ta preparando pa anuncia cualkier momento Campaña, pasobra mi ta sinti cu si Hulanda tuma un decision drastico ruman, nan ta por chance laga e gobierno cay. Esey nan ta buscando un excuse, manera Patrick a bisa pa ranca e plok, y hera nan ta bente ariba, pa cuminsa bente ariba Aruparken, djey nan ta pusha, nan ta stot Besaril tambe den e touw, pasobra aparentemente of Informacion cu nos tin oficial, ya, for nos fuentenan den Landsrecherche. So nos tin, nos tin enemigo den Landsrecherche, chupadornan grandi, manera Robbie Tromp, cu ta e chupadornan grandi. Y nos tin tambe hendenan cu toch ta wak den otro forma. Nan bisa, no, tin hende cu a wordo interogá òf hendenan Skuchá. skuchá den e e situashon di Arubahuis. Ke men ta fei dan las di jaja nos ta aye. Mi ta kere despues ku nan kaba di tuma tur e konan aki, nan lo koi tur kos hiba Na PG. na PG, pa PG bai tuma un desishon e ora ei ki akshon ta bai tuma. Ke men mi no sa kon largu e por dura, pero ku nan lans di jerge Tin kosnan ku a tuma lugar i tin mas kos tambe ku nan tin ku bai atendé kuné ku tambe lo bai bira sorpresa próksimamente na Lands Judge. Nos fuentenan di den ke men nos ta bai keda pendiente pa wak kiko ta bai pasa den e próksimo dianan. Ministerio Públiko a bisa si awe ku no tin investigashon riba Arubahuis òf ku nan no ta na altura di ningun investigashon penal na Cas di Aruba, na Arubahuis. Esei ta e parti ofisial di parti Ministerio Públiko. Pero manera Speed a bisa, nos fuentenan na Landsrecherche ta sigurá algo completamente diferente. Pero nos ta bisa bo tur dos. Pa despues nan bisa nos, ah no, nos ta bisa bo loke OM ta bisa, nos ta bisa bo ki nos fuentenan ta bisa i ta keda na bo. Ken nos tin kere of kon nos tin mira den e dianan aki kon kos ta bai stoba i kon kos ta bai desaroyá. E stuknan lo yega na OM. Es kos nos ta tende Ku a yega den Ministerraad, den Konseho di Minister, a yega e proposishon pa plats Besaril un kaminda. I e ta ter beschikking. Pero aparentemente Raiz tabata kontra. Raiz tabata kontra. Nos bisa A, nos tin ku bisa B. Raiz tabata kontra pa postulá òf pa fix Besaril un trabou den purá. Segun nos fuentenan den Cocolishi, anteori e lo a pidi of nan lo ta pensando pa pone como consehero di Rocochon bou husticia. Si esey a pasa of no, nos no tin confirmacion ainda. Pero pa boso sa cu nos ta trahando riba e noticia si, pa nos por haña un confirmacion of si no ta asina nos bin bisa bo tambe cu no ta asina. Pero locual si nos a haña confirmacion di experto cu e contesta cu minister president a duna bisando cu no no awor cu el a bin com despues di minister e por keda un aña riba over over overbruggingstoelage keda cobra un aña di salario anto despues nos ta haci ambtenaar bek of despues e por reasumí, reanudá su trabounan bèk, esei ekspertonan i konosedónan di lei di overbruggingstoelage, e lei di overbruggingstoelage, politieke ambtsdragers, a sigurá nos ku esei no ta asina. Ora bo baha komo parlamentario, bo baha komo minister, e siguiente dia òf riba bo último dia di trabou komo un politieke ambtsdrager, bo tin ku mèldu bo mes na bo Don e trabou na bo hefe bieu pa bo tuma bo trabou bek. Anto lokual si bo ta bai haña ta no henter bo overbrugingstoelage, sino bo ta bai traha, bo ta bai kobra bo salario di ambtenaar, anto e deficit entre bo salario di ambtenaar i bo bo ultimo salario di di gevolgmachtigde minister, e pida ei bo ta haña serka. Pero bo tin ku traha, no ku bo ta keda un aña kas. Bo ta comprende ke men lokual ku minister presidente a bisa no ta kuadra. Pero den e dianan aki ta hopi kos ta bai pasa. Mi no sa si ta den e dianan aki of den e siguiente oranan. Ke men keda bo pendiente, no bai niun kaminda pasobra nos ta ei pa informa bo si tin kualkier moveshon. Mientras tanto, mi kier acorda bo tambe riba Vanguard, companianan cu ta handle bo administratie, yuda bo set up bo eenmanszaak, VBA, cualke tipo di compania, Vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema cu belasting, payroll, inkomstenbelasting, prijs special pa 60 plus, esnan pa inscribi na SVB, ke men tur esey ta parti di e servicio cu Vanguard ta duna bo. Yama nan awe 593 65 10 560 61 96. Tambe mi kier acorda bo ariba The Meeting Room. Sí, nan ta e lugar caminda cu bo por tene reunion. Si abo tin un compania, bo ke tene un conferencia di prensa, bo tin un empresa, bo ke tene un conferencia di prensa, awel ta bo ta buscando un sitio, bo ke tene un reunion, bo ke tene un presentacion, tur esey ta posibel cu The Meeting Room. Awor tambe mi kier a bisa bo cu The Meeting Room tin un sala tambe awor prepara. Ya, prepará pa bo, pa bo tene bo sena di Pasko, almuerso di Pasko, tur esei. Nan tene prepará. Mañan mi ta mustra bo imágennan di The Meeting Room, kon bunita el a keda i abo, por ehèmpel, por tene e, e tin, kòrda bon, e lugar tin baño, e tin un mesa grandi ku ta karga diesocho persona trankil, tin lugar pa pone bufé, ke men e ora ei Bo ta pone un almuerso di Pasco of un cena di Pasco pa un grupo di hende, bo ta busca bo catering, bo buffet, e nechi, nechi, un lugar nechi cu su air, cu su baño y bo por tene bo reunionnan tambe, tin machine di koffie, tin su lugar di laba mano, tur esey, su baño, ke men hermano, ta un cos nechi, meeting room, the meeting room, lugar nechi, bon representa, e tin e caminda bo por pone bo presentacionnan asina ki nechi riba screen. Awel, ora bo por reservá for djahoor i kaba na e sinku nuebe tres 65 dies sinku seis sero seis un nuebe seis. Em, Kòrda pasa Kowloon, pidi nan bo bo kalkó awe a la parrilla ku nan tine prepará i bo dos sero shete ku ta e seafood, 582 49 50. Meskos Eco Gas ta bende bo bo bòter di gas. Na tanki flip, pasa drive-thru, paga, na mesa saka e bòter for den bo outo, pone un bòter yen di gas pa bo. Limpi, bunita, ya, yen yen. Tambe si bo ke gas komersial, tuma kontakto ku nan 592 7292. Apex Cement eskohé pa kalidat superior. Nan ta empaketá e cement na Aruba mes i esei ta bira un cement mas fresko. Sí, tuma kontakto ku nan I bo por haya tambe na Duet Center, tambe bo ta haya cement di Apex Cement. Airtec tin bo airco na prijs special y bo ta spaar hopi coriente cu e airconan pasobra nan ta inverter. Yama nan awe 592 25 40 of 583 9944 y Airtec ta bin trece bo airco Daizuki inverter caminda cu bo ta y ora cu yega bo ta paga. Nan no ta cobra pa delivery, ya bo sa. Tambe Antraco Plaza tin dieseis negoshi. Sí, bo por hasi, bo tin Rockstar Nail and Spa, ok, bo tin tambe Ecu-Tree ku ta un lugá di muebles di kalidat, bo tin Lendy Boutique pa bo pañanan, bo tin tambe. Pa habonnan orgániko tambe nos ta bende, un negoshi ku ta bende habonnan orgániko ku ta bon pa bo kuero. Tambe nos tin e lugá di bende pizza, Domino's Pizza. Bo tin tambe e healthy lunch ku Purely Green. I nan tin un back patio tambe kaminda bo por asta hür e lugá pa bo hasi un aktividat den back patio. Esei ta ku Antraco Plaza. Un seis sinku, e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente yama un seis sinku pa nan bin dokumentá tur kos, ya. E ora ei bo ta yega na bo seguro, nan tin tur informashon di loke a sosodé i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Abo ke biba sigur den bo kas i den bo negoshi, awel e ora ei aserká Smart Systems Security. Paso nan tin alarma i kamera di seguridat, patruya riba kaya ku ta yega mesora. Yama nan pa mas informashon na Smart System Security si abo ke instalá bo kosnan, 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations. Si, bo mester di bo mester di e hende pa drecha bo dak ku tin lèkmento, awèl A to Z ta yuda bo kuné. 741 48 dies. Atco Heavy Equipment tambe tin hopi dékada ta dunando servisio di basha edifisio abou, rosa tereno, hiba bo container, lastra kos pisá. Tur esei ta parti di Atco Heavy Equipment. Yama nan awe mes pa e servisio ku nan tin. Preparando tambe pa un fiesta ku ta bai tin na Balashi Garden. A Promoshonnan, ta un fiesta di eighties, un get together. A No lubidá, nos ta bai duna bo mas informashon e dianan aki. Blossoms ta preparando pa bo dinner di Pasko, bo sena di Pasko. Na Blossoms, yama nan kuminsá reservá for djawo kaba. 586 3388 i di sinkor pa dies or nan ta habrí. I bo por bin awe tambe bin kome. Ya bo sa, esei ta na Blossoms ku tin dushi kuminda i bo mes ta forma parti n'e mesa tapiaki nan aki pa bo mes kushiná huntu ku nan i pasa ratonan dushi. Fast Ticket and Branch ta warda bo pa asina bo book bo ticket. Awe mi ta bai un ratu einan pasobra maho di ku mi bin regla bo kos kinanan di bo ticket pa Barranquilla otro luna. Mi di kuné mi ta bin. Pasobra mi ta sali ku Sarpa, liña rekta pa Barranquilla, den e vuelo di Sarpa. Nan di ku mi bin regla bo kos, a ben awe mi book, mi ticket ta geboek, ya, pa asina mi otro luna mi bai Barranquilla bai atende dos kos aki, ya, kos tan bon pa Aruba, ya, kos bon, kos bon. Anto esei ta na Fast Ticket den Branch, mi ta bai book mi ticket serka Maho, ya. Anto tambe Fast ta korda bo ku nan tin un Inter Island Express, sigur no? Buelonan di Aruba, Kòrsou ku Boneiru ku na mesun avion pa hiba karga i dokumento. Esei ta e servisio, 588 0640. Anto CarQuest tambe ta ei pa bo, si bo mester piesa pa bo outo, bo bo ke service bo outo, bo mester oil filter, fuel filter, air filter, wiper, tapijt pa outo, pito pa outo, bombiyo, CarQuest ta yuda bo. I nos por order e piesa pa bo pa bo koi kore subi kaminda bek. Anto ora bo ta papia di un lugá pa famia, pasa ratonan dushi, un ambiente di komementu, un ambiente pa e muchanan hunga, un ambiente pa bo mira un movie, awel e ora ei bo mester bai Gloria. Gloria ta habrí ya ku diferente lugá, manera por ehèmpel bo ta haya e Starbucks, bo ta haya e movies, ya, bo wak bo sine, sinta einan na e sekshon di VIP, nan ta bin trese kumindanan pa bo, kòfi di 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 Starbucks, kuminda di PF Chang, kuminda di Olive Garden, kuminda di Sizzle, kuminda di di Pizza Pizza, ice cream, tambe Let Us Eat, Stay and Play, lugar pa e muchanan hunga. Tur esei ta e lugar kaminda ku bo ta yebou di un solo dak, na Gloria. Lugar pa famia, lugar pa hendenan pasa un ratonan dushi, lugar pa bo bin kome dushi, ke men pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. I kampion ta habri te ku kuator dene. Bo pandushi fresku ta warda bo. Pasa kumpra uno. Bo driki dèk, bo banana hecho, bo siboyo pika temperá den su bòter, bo piská kòrá di plato, bo mochi di piská kòrá, tur esei nos tin pa bo. Pasa bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Pascal, nos ta bay continua cu mas informacion pa e comunidad di Aruba y bo tin un entrevista aki. Djabièrnè dia 28 di òktober, 28 di òktober for di ocho or di anochi te ku un or di mardugá. Imaginá bo lo tuma lugar The Haunted Dance Party. Anto ya kaba a pone un stèmpel ora ku durante e último tempunan ke tene algun evento kaba den e ballroom grandi di di Marriott Resort. El a bira un lugá ideal. Bo ta yega, bo ta parkeer bo auto, bo tin problema pa parkeer, bo tin problema pa drenta, amplio, rustig, ku su bar habrí i hera bo ta keda drumi nan tambe. Pero nos ta huntu ku Campo Campo, bosnan a prepara un otro evento pa Stellaris Casino i esaki ta djabièrnè dia 28 di òktober. Ki nos por spera e biaha aki? Sigur, sigur. Un felis atardi pa bosonan tambe, pa tur e siguidónan tambe di bintikuater ora, tur e radio oyentenan tambe. Un felis atardi pa bosonan tur. Un placer pa ta aki nan. Oh, den friu ki, oh, dushi brother. Min ke wak boso recibi Elmar fin luna. Pero, no, great, great pa ta aki nan bek ku boso nan. Um, si, dia 28, dia 28 ta bai ta, ta bai ta e dia di e, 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 e Haunted Dance Party. Esaki ta bai ta uh, Halloween theme. Back to the Eighties. Dus e tema pa e fiesta aki ta bai ta un Back to the Eighties party, costume party. Dus tur hende ku ta bai ta den e fiesta aki ta ta wòrdu bisa notifiká boso a bin ku bo costume pasobra tin premio pa esaki. Ta bai tin mil dòler premio pa e best costume. Ta bai tin den e anochi den su totalidat ta bai tin alrededor di 5000 dòler di premio pa loke ta bai ta e anochi aki. E anochi aki ta bai konta ku e e Twister Money Machine. Bo ta kòrda tempu naña Sábado Sensacional mi ta kere ta ta famoso pa hasi koki e kabina bo ta drenta dentro bo ta gara e plakanan ke esei diferente di e game shownan ku nos ta wak antes ta ta hasi esei esei ta bai ta den e e den e fiesta aki e anochi ei tambe dus ora ku bo kumpra bo ticket Na Cashiers Desk di Stellaris Casino, ya bo ta haña un un raffle ticket tambe. Anto esei ta pone ku bo ta den e wega e anochi ei. Dus e anochi ei, manera si bo number hunga, bo nòmber ta sali riba un screen e dia ei, anto abo por drenta e kabina ei ora, anto loke bo gara ruman ta keda di bo. Dus, esei ta bai bira un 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 esei ta un extra attraction ku ta bai tin pa e anochi ei. Boso a nin banda pa komo den e DJ. Korektamente. Ta bai tin par di DJ's nan ku ta ku ta manera ta bisa popular di muzik di eighties. Dus e muzik di eighties ta bai zona souiso. I e dos bandanan musikal ku ta bai ta tresiendo e ambiente e anochi ei ta bai ta Infusion huntu ku Claudius i su grupo Oreo. Dus e kombinashon di Oreo i Infusion ta loke ta bai ta animando e fiesta aki e anochi ei. I riba e karchi bèrdat ta bisa ocho pa un. Pero ya nos tin green light caba pa bisa cu e fiesta ta bay ocho pa dos. Ok. Si. Rek Dus bo por baila, pasa bon. E ta shen dollar pa persona, shen dollar pa persona. E ticketnan aki ta limita. Ora mi bisa limita, pasobra e ultimo fiestanan cu nos a haci tabata full publico practicamente. Esun aki ta consisti di e miembronan di e casino y Invitadonan ku nos ta bai tin tanto di prensa ku ku hendenan ku e kasino ta deal ku nan, nan partnersnan i nos tin e ticketnan ku pasobra nos ke kompartí e eksperiensia aki ku nos hendenan ei fonan. Anto p'esei e ticketnan ta wòrdu bendí e ora ei shen dòler pa persona. Awor, bo ta tende shen dòler bo ta bisa holó, ta kiko esaki ta? Pero e shen dòler aki ta konsistí All in. Dus e ta full premium open bar henter anochi. Dus si abo ta bisa bo ke dal un drinks ocho or, nuebe or, dies or, dies or, dies or, bo por laga bo kartera na kas pasobra e ta all inclusive. Ta bai tin e sopi tambe sigur pa drecha bo body i tambe nos ta bai tin par di snacks, par di hapjes, pero e ta premium open bar all night, shen dollar pa persona. Wow. I karchinan aki ta eksklusivamente na benta na kashier di Stellaris Casino. Korektamente. Meskos ku nos a hasi biaha pasá, pakiko nos ta hasi einan? Pasobra einan ta e sentrum di unda e di e organisador. Su ofisina ta einan, bo ke hasi pregunta, nan por kontestá bo einan i tambe nos ke pa e hendenan yega einan, kumpra bo ticket i di biaha, ey, bo por bai have a drink, bo por bai place a bet, bo por pasa un rato dushi tambe pasobra manera nos tur sa, casino life Ta forma parti di night life tambe kinan na Aruba, anto esey tambe ta loke ta Stellaris Casino ta boga p'e. Dus nos ta forma parti di loke ta e tremendo night life na Aruba, tur dia tin un bon entretenimiento den e casino aki y esaki ta bay ta un otro evento presenta pa Stellaris Casino den Marriott su Grand Ballroom. Awor riba touch un topico hopi importante, Hera manera bo ta bisa despues di e fiesta, durante di e fin di siman ey bo ta bisa bo ta bay, bo ta bay baila y. Hera bo ta bisa wel, bo sa kiko, laat mi pasa front desk di biaha, check un un kamer pa mi keda full weekend. Sí, el a pasa un par di evento ku bo sa tin. Olo, sí. El a pasa den e organisadornan ku ku a hasi e Night to Remember a pasa den. Eso nos mes ku a hasi e fiesta di Era su cuarenta aña a pasa aden. Dus mi por bisa bo ku e ta algo, el a bira algo normal. Ah, tin fiesta na Merit, ban check un weekend stay di biaha. E ora e ta bira un gezelschap tambe. E ta bira un gezelschap en todo caso. E ora nos ta bay keda pendiente pa esnan cu ta pendiente pa e fiesta aki di eighties banda y bo tin e DJ nan di añanan ochenta, shen dollar pero ta all in. Bo no ta bay cu cartera mes, bay cu bon stoma y Trata e higra nechi. Korekto, i atrobe, nos ta bisa atrobe ta do e do ke ta Halloween theme, back to the eighties, nos a pone tur kos huntu, anto atrobe Halloween manera boso sa tambe a bira un ko el a bira el a krese hopi kinan na riba isla di Aruba, dus p'esei tambe nos ta bisa tin bunita premionan tambe pa e miho kostumenan, dus e ta pinta ke ta bira un anochi Hopi nice, hopi alegre, hopi festivo. Nos tur mi ta kere yegi bai un, ora sa ta mucha, nos tur ta yegi bai un spookhuis, manera ta yam'el. Dus e anochi aki e ta bai ta un haunted mansion, dus e haunted ballroom. Bo ta bai drenta e ballroom y bo ta bai sinti mescos cu bo ta den Halloween Horror Nights, por ehempel, na Orlando y nanan. Dus esey ta bai ta e intencion. Zonido ta bai ta den man di High Performance. Nos tin full un production crew trahando duro riba esaki. Pa otro siman shownan djabièrna ta bailamento tin den Marriott su ballroom wak pa botey shen dollar pa persona e ta bai ta algo great. Oreo cu Infusion alongside e DJs nan di Back to the Eighties ey kico mas bo kier anto e ta bai ta un tremendo fiesta nos ta warda bo. Campo danki ti honor mas 44 minuut aki nan den studio di Enfoke aki nan ta Boguia 88.9 Speed Aruba Huis con nos ta? Sí, nan ta rabiá, nan ta rabiá, pero nos tin un grabashon pa Ken ta rabiá? E gobièrnu, tur hende, bo mester, nan, nan sa kon pa splika e kos aki, pero nos a kompilá pa bo e mihó, e parti di loke minister presidente a bisa, pero tambe nos a kompil'é huntu ku loke Adi Thijssen a bisa. Pasobra si bo skucha I si bo nan ta bisa na ingles read between the lines, anto bo ta comprende precisamente kico ta locual cu ta sosodiendo. Pasobra tin algo ta sosode aki cu Adi Thijssen a duna un declaracion dia cu el a huramenta, cu ta par di dia pasa, el a manda los un pida caba den dje bisando cu, Hepa, esun cu A hecho un baina di ku sinti riba su blarnan, e ta menshona nòmber, pero e ta bisa si ta bai bin un investigashon i tin hende lo mester paga. Minister presidente bisa ya tin un investigashon pero mi por bisa kontra ken pasobra ya e CED no ta kla, otro hende ta bisa nos ku CED su rapòrt ta kla di masha tempu kaba ku tin hendenan di Aruba di diferente departamento di gobièrnu di Aruba a bai Hulanda a skucha e trahadornan di Aruba Huis a traha Proces verbalnan of a traha mutatie of ta kon nan ta skibi, kon nan ta yam'é e deklarashonnan ku kada un trahadó a duna. Trahadornan a manda karta fe mei binti 21 kau promé ku elekshon manda bisa Minister Presidente tene ki esaki tur ta sosodiendo aki na Aruba Huis a laga Besaril bai riba lista tòg i awor ta puntra manera kiko ta bai pasa pero tin algo ta sosodiendo kinan ku esaki segun mi no teo sa no teo aki bo ta sigur anto e e e e pa mira kiko ta lokual ta e ultimo kiko ta e pasa pero tur hende ta mane bo sa bolter bira pero no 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 ta esei ta e situacion nos ke sa e berdad nos ta buskando pa sa e berdad pasobra Prome ku gobièrnu buska un èsküs pa kiko ta bisa, oke bon, nos a laga ku bai. No, nos mester gara prome kiko ta lokual ku a sosodé, kon el a sosodé, por chèk Marco rato. Anto pa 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 asina nos por pa pa nos por informá bo korektamente di lokual ku Adi Thijssen a bisa, lokual Minister President Evelyn Wever Croes a bisa, anto riba pone huntu riba tin un mihó bista di kiko ta e situashon real na Aruba Huis. Ta un desishon ku mester bai, ku mester a kai kaba eigenlijk. Pero nan ta keda rèke, rèke, rèke. Awor nos ta skuchando for di Cocolishi ku ta purba akomodá hende. Ke men den e gobièrnu ki ora bo hasi un eror, depende ken bo ta. Si bo ta por, nos tin ku mata bo. Pero si bo ta mep, nos ta wak kon nos por fix e. Kon nos por dek e, kon nos por por zorg pa akomod'é un kaminda pa tòg e por e por keda traha i einan ta e situashon ku nos ta pendiente kuné. Pero ban skucha un ratu di gobièrnu i nan tur. Kiko tur ta sosodiendo aki den e asunto aki di Arubahuis? No ta deskartá ku eventualmente lo hasi un denuncia penal òf algu asina si inderdat konkluí ku algu bai robes. No wak, atrobe, mi no ta den optics y mi no ta, sorry, mi no ta bai anticipá, so e ta irresponsabel di mi parti. Pero, ora ku e investigashon ta kla, mi ta haya tur mi konsehonan, anto a base di esei nos ta tuma akshon. Si ta algu ku tin ku yega un dia na Ministerio Públiko, ami lo no ria pa hasi esei. Mi tin ku hasiel, pasobra ta mi deber pa hasiel. Anto e ora ei bo sa kaba ku Sierto desishonnan ta bai kai pasobra ku tur hende tin ku kargo responsabilidat i anos ta e pa tuma desishonnan. Tin biaha desishonnan ta bon, tin biaha desishon ta ménos bon den e sentido mi kimen pa sierto hendenan, pero asina bida ta ku bo tin ku para pa bo responsabilidatnan ku bo ta karga. Loke nan kier ta bula mi kabes y laga tur loke pasa na Arubahuis keda sin wordo destapa. Esei no ta bai pasa. E bèrdat ta bin riba mesa, esnan ku ta responsabel ta bai karga nan responsabilidat. Pero e ta bai pa kiko ta e echosnan di bèrdat. Pues esei bo tin ku komprendé. Pasobra ta meskos ku ami ta bisa, sa, Mark Espinosa aki no homber ta gusta kore kaya bijvoorbeeld. Pero mi tin ku demostrá ku si ta asina, bo komprendé? I si ta asina, nos tin ku deal kuné, tòg? No ta bèrdat? Ken ku ta ku hasi algu ku no ta bon tin ku karga su responsabilidat. Si ta hende serka di mi òf si ta hende leu di mi, e ta mesun kos e ta konta i den e kaso aki tambe. Pues nos ta den e fase final awor akinan di weita si ta tin kosnan ku a bai fout, ken por wòrdu responsabilisá i pa esnan ku tin ku wòrdu responsabilisá, wòrdu responsabilisá p'e. Nos ta den e fase final, segun Minister President, pero e fase di e fase di gobierno ora cu ta investiga hende di mep ta dura largo señora, ta dura hopi largo. Lan Gers tambe. Paso bo no sa di nada. Dicon Speed cu Patrick si sa cu tin hende bay lansa recherche? Anto abo cu ta Minister President bo no sa. Bo sa tur cos, pero nunca bo sa nada. Bo sa tur cos y bo sa ken a pone e bala ey cuminsa lora tambe. Di un banda bo ta bisa Besaril ku, ey, mi ta, mi ta bai fix bo, pero di otro banda bo mes ta gana e bala. Asina bo bisa e señora tambe den porti misa na Paradera. Ta kòrda ku bo no ta bai kita su yu fe Elmar? Anto ta promé ka bai. Ta e promé hende bo bula su kabes. Ya. Señora ku ta mep, no? Ta avp ta mep. Famia di bo kolega Anto Shomara. dusi dusi laga nan kòrt'é. Dusi dusi laga su mes un primo kai, imagina bo. Ta ta laga otro hende awor. Esaki ta e promé prueba ku bo a pasa ku bo ta hende di konfia. Pero asina ta. Pero mientras tanto cu tur e conan aki ta pasando ruman, tene ki campaña ta camino. Nos a pasa poco dia caba e jingle di mep cu tabata worde graba den Cabrito Production Studio patras di Top FM bou Madi Quihi pariba ya na Bisami. Awel, e biaha aki Adi e daka DJ worde traha na Hulanda. Adi tambe ta preparando pa campaña brother. Campaña. Anto, tene ki dor cu e ta minister plenipotenciario, plenipotenciario, gevolgmachtigde minister, ja, na Aruba Huis, alles in Nederlands, ja, tur cos ta Hulandes, el a traha su jingle, pasobra e ta bay core campaña, segun e hendenan, e Rubianonan na Hulanda por vota p'e. Esey ta cos. E ora cu disidi traha un jingle na Hulandes pa e pueblo por Kapta su mensahe, mira su mensahe, wak su mensahe, kijk su mensahe y asina vota p'e. Pasobra nan ta stabil, nan ta preparando wak kiko di pasa, pasobra nan ta bai lider, nan ta bai eligi liderazgo di mep djadomingo dia 30 ku banda, ku yen di hende, ku fiesta di famia, pasobra nan ta stabil, ke men ta preparando. Awel e ora ei mep a kuminsá traha di dje, nos a pas'é poko dia kaba. I Adi a traha su di dje personal, pasobra e ta na Hulanda, e tin ku traha di dje na hulandes. Anto dor ke tine, nos tin e parti kaba, e promé parti di e produkshon ku ta saliendo kaba awor aki di Adi Thijssen su jingle di kampaña ku ta wòrdu trahá pa un produkshon aya na Hulanda. Anto a teki pa bo. Kijk, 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 ik ben een kuikentje. Kijk, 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 ik ben een kuikentje. Ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk. Kijk, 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 ik ben een kuikentje. Kijk, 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 wij zijn twee kuikentjes. Kijk, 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 wij zijn twee kuikentjes. Ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk, ik kijk. Ja. Kijk, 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 wij zijn twee kuikentjes. Kijk, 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 kijk. Ya, bo wak e? Esaki ta djis un teaser ta. Kijk, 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 kijk. Ik ben een kuikentje. Ke men, esaki ta e, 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 esaki ta e, e, e jingle. Esaki ta djis un, un teaser ta, no? E ta ko grandi ta bay bira. Te, kijk, wak, wak. Tu ko grandi adi ta bay tras. Ke men, pesey mi ta wardando pa bo wak, ora ke keda kla, pa bo wak kompleto. One? Pa bo kijk completo kon e koe ta di otro. Pero esei ta e, e loke nan ta preparando awor aki. Esaki ta parti di e campaña di Aditei su jingle ku ta den full swing na e momentonan aki pa pa e proximo campaña di eleccion ku ta bai bira prome ku binti binti sinku i no binti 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 i i prome ku binti binti sinku i no binti binti sinku manera nan ta bisa manera poko dia Rock a bisa ku e e nos ta kla te binti binti sinku kaba etcetera etcetera. Ruman. Prepara bo. Segun mi bo ta na India bo no sa ki ta pasando aki nan na Oranjestad paso mi hou bin lihé di India paso kos ta kayente ki banda segun mi paso ya kaba bo koleganan a laga rais planta awe den parlamento y esei ta un kos ku no ta bai pasa zomaar paso aparentemente e ministernan di rais Ta ok, pero e parlamentarionan di Raiz no y e votadornan di Raiz tampoco ta sinti un falta di respet. Pero Ursel, bisa nos ki number bo den haya riba e list di mep den proximo eleccion, pasobra mi ta kere bo ta mas den mep den e proximo eleccion cu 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 mi ta sinti esey, pasobra mi ta mira Raiz ta mane rest in peace, e ta mane bira mesco cu partido red, partido por, pasobra mep su lema ta Mata e partido. Mep. M-A-P. Mata e partido. Ke men prepara bo. Paskel, bo ta ei? Nos ta ei, brother. Nos ta pen... Bon bisti bo, jong. Nos ta pendiente pa e, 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 manera mi a bisa bo un biaha kaba, nos tin e sorteo tambe di Lucky Dog. Lucky Dog. E, e, pato, e pato di suerte. suerte. Ta de, determina e numero dos. Tu kos ku ta dos, dos, dos. Anteori e Lucky Dog ku ta kosta solamente 5 florin bo por ta un feliz ganador di no menos ku 122.222 florin. E di dos premio bo por gana 12.222 florin. E di tres premio bo ta gana 1.222 florin. Pasa kumpra bo lòt di Lucky Dog na tur ofisina di Big Wheel Lottery rònt di Aruba. Bo ta kontribuí na mes momento ku Casa Cuna. E Lucky Dog ta bo pato di suerte. Anto bo ta single florin so, pero bo tin chèns di gana 122.222 florin. E sorteo ta tuma lugar dia 22 di desèmber di aña 2022. Ke men keda bo pendiente pa e Lucky Dog aki. Ya, y ayera, ayera bo, bo primer minister, nos primer minister, Nos primer minister. tabata di bishita serka gobernador, no? Sí, ayer merdia. Dos or. Nos no ntende kon a bai. Esei ta un bishita regular of ta un, un bishita extraordinario? Pasobra bia kon minister president bo ta bishita gobernador regularmente. Ke men nos no sa ainda kon e pida aki ta, pero tabatin un, un bishita na gobernador di Aruba ayer merdia pero nos no scucha nada ke men laga nos asumi cu ta un cos regular. Aruba tende bo djentenan ta importante bo mester cuida nan anto si bo ke cuida nan bo mester bishita Ernesto Bermudez dentista na Dental Solution. Mi kier bo bai controla pasobra wak si bo tin cu haci un panoramic 3D nan ta haci'e pa bo. Nan ta esun mas moderno na Aruba, e e oficina di dentista mas moderno na Aruba. Bo ta haya corona di porcelana, bo ta haya implante cu nan ta haci pa bo. Tur esey ta parti di servicio, hiba bo yu controla su djentenan. Abo mes tambe bai yena bo djente, bai shine bo djente asina blanco blanco si bo kier. Yama nan pa reservacion, 585 32 55, 592 9398 ta e number di telefon. Ke men, e ta importante, bo ta buscando un bon dentista, bai serka Ernesto Bermudez cu ta zorg na Dental Solution pa handle esey pa bo. Bequi Lottery ta bende bo catochi di dos, tres, cuater cifra cu premionan bon paga. Caminda bo ta mira e logo di Bequi, eyden bo tin cu drenta y cumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta cobra sigur. Apex Concrete, ah, Apex, Apex ta bende bo santo pa basha, santo pa pleister. Nan tin bloki di diferente tamaño. I, naturalmente tambe, nan ta kla pa entrega bo tur kos kaminda ku bo ta. Esei ta ku Apex, ah. Sí, e sement. I tambe bo santo bo basha santo bo pleister, bo paversnan, nos ta handle e pa bo. Ecotec tin baki grandi pa bo hasi limpiesa rond di kas, den kura i nan ta bai kuné. Esei ta e servisio di Ecotec ku tin baki tambe pa bo kas i bo negoshi. Ah, baki sushi. Nos ta nabo un bon servisio, tende? Seka nos no tin reklamo. Ke men Ecotec ta ei pa bo. Taco Bell, chalupa, hard taco, soft taco, fiesta fry supreme, quesadilla, burrito. Esei ta parti di servicio cu nan ta duna. Come dushi, come Taco Bell ambo. Grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. E ta keda na Santa Cruz, e ta keda na Kinikini Building patras di Corte y ariba Sasaki. Drive thru y restaurant ta warda bo di Taco Bell, saborea bo burrito awor aki. Un ko yena ku steak, un ko yena ku carni mulá, un ko yena ku galiña, bo quesadilla, nechi. Ha? Pasa busca di bo aki na Taco Bell. Hopi dushi. All to car, tende, awor ki tin banco presente na All to Car. Ey, bo sa ken ta presente nan awor aki? RBC. Nan ta na bo Un, nan ta kobra bo, nan ta dabo un lening ku interes, ku mi no por bisa bo na radio, mi no por bisa bo den notisiero aki, mi ke pa bo mes bai wak. Ningun banko na Aruba ta duna bo e interes ku ku RBC ta duna bo den e deal di auto na Alto Car. Kere mi, bai bo mes bai wak. Anto bo ta haya tambe otro instansianan finansiero ku tei pa finansia bo un step, un bicicleta pa bo haci ehercicio, bromber tambe, e scooter di electrico, tende, anto nan ta hayando awor aki 55 auto electrico otro siman, bay di bia bay cuminsa cera bo deal paso e prome stock a caba, nan ta bendiendo auto mane pan cayente cu e dealnan cu banco ta dunando awor aki, bay na Alto Car bay busca di bo. Asta airco nan ta financia bo. Si bo mester un airco, nan ta financia bo un airco tambe via Total Finance einan. Ya. Ultimate Landscaping ta warda bo. Ultimate Landscaping ta warda riba bo pa bende bo bo matanan ku bo tin mester pa pone den bo oficina, den bo hardin, den bo veranda. Bo mesa un ambiente dushi, bunita ku matanan di Ultimate Landscaping ku ta keda na Nijhofstraat ku ta bende bo vitamina, duna bo conseho, etcetera, etcetera. Candle Oil. Tei pa bo. Candle oil ta e miho azeta pa motor di auto, motor di boto, ah, pa bo transmission, ah, pa motornan two stroke. Boter kora taba preto. Tur kaminda bo ta haye. Check e, ya, den supermerkado, etcetera, etcetera. Tambe Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto. Yama nan awe 588 4000 i nan ta bin yuda bo. Crown ta korda bo ku nan ta bende bo bo flat screen pa bo wak mundial. Pero bo sa kiko ta dushi? E dushi ta ku abo ta eskohe e team ku bo ke ku kere ku abo ta kere ta bai koe kampion. I awendia ta un sorpresa konstant den futbòl. Amen. Crown ta warda bo pa asina abo y si bo team gana seria coy campeon bo ta haya bo placa bek ya abo ta kisa e team ya. Foodfit Birkenstock Birkenstock store ta keda riba LG Smith Boulevard na haya un localidad nobo un tiki mas pabou di esun cu ta tey schuin tegenover Di Setco Boulevard pa bo sapato, sandalia confortabel pa bo pia y corda riba backstage cu tey pa cuido di bo huñanan, pa da bo e massage nechi, bo spa, huña di man, huña di pia, atende cu nan, bo cabey, un solo, bou di un solo dak na backstage nan ta yuda bo. Yama nan pa reservacion 583 35 diesun. La Moderna ta pacus di pueblo, paña pa henter famia. Esei bo ta haya na La Moderna, e pakus di pueblo. Nan ta bende bo bo sapatonan Florsheim, sapato pa hende muhé, pa hende hòmber, sapato pa mucha, paña pa mucha, flus pa mucha. Si bo si bo tin un grupo di hende ku ta bai hasi algu spesial, bruid bruid bruidjongens, bruidmeisjes, kiko nei, wèl La Moderna ta bisti boso tur. Bo ta bini den grupo, nos ta duna boso un bon prijs tambe na La Moderna. Do It Center ta bende bo tur loke bo mester pa instalashon di koriente, bo tuberia, bo boxnan, bo kabelnan, ah, delaste un kos, fèrf ku bo mester, kuashi, lus pa paden, lus pa pafó, Sabaneta, Kamakuri i Shaba. I na Shaba tin Super Do It Center. Tin un supermerkado tambe nan ku ta bende bo tur loke bo mester. pa bo kas, karni, fruta, berdura, yògùrt, lechi, shampoo, delaste un kos pa kas, komestibles, nos tine pa bo. Tambe, Lucho Towing por yuda bo ku bo trùk pa mudamentu, servisio di forklifter, ey, yama nan, 593 41 25. Laboratorio familiar ke bo biba salud. Anto pa bo biba salud, bo mester bishita y haci un test di sanger general pa bo controla bo sucu den bo sanger, controla bo colesterol y triglicerides pa evita problema cu curason. Ke menta hopi cos tin. Vitamina B 12, test di hero, 583 14 15 ta e number di telefon. Wine and Dine su restaurant ta warda bo. Bo ta cuminsa kinan Na Surfside Beach Bar, kaminda tin ambiente ban di lamá ku bo desayuno, dal bo cocktail, gosa di e ambiente di beach etc. Despues bo ta bin tambe na Café de Plaza, bon kuminda, Renaissance ki na Market Place. Bo ta haya tambe Ke Pasa, ku awe charanson bo por kome sushi bai gol paga pa un solo prijs. Bo por bai tambe na Fishes and More, Salt and Pepper, kumindanan sabroso, steak, karni, piská. Ya. Tambe Mumba, Hadicurari, lugarnan dushi pa come fo'i mainta bo desayuno, bo lunch y bo dinner y ambiente tambe. Ke men bishita nan. E post tambe ta ei pa bo, pasobra si bo ke shop online, bo mester shop online ku e post. Nan ta buska, bo ta buska, bo ta shop online loke bo kier y caminda cu bo ta nan ta bin entrega be. Bo no mester para na postkantoor warda bo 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 paki. No no no, nan mes ta bin hibe caminda cu bo ta, unda cu ta na Aruba nan ta hibe pa bo. Anto si bo ke mas informacion e ora bo por yama nan of whatsapp nan na 592 60 80. Bo por sa con ta registra etc etc. Tambe mi kier a bisa bo ku Island Finance ta kla pa bo drecha bo kas pa fin di aña ku un loan di Island Finance. Kumpra bo fèrf, drecha bo kas, kumpra loke bo mester, bo pertenensianan, etc. Bo sa, bo ampliances, tur! Pinta bo kas, yega serka Island Finance i nan ta kla pa yuda bo. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e casino kaminda bo por hunga bo wega di mesa i bo jackpot i gana plaka. Turista ta gusta bai. Lokalnan ta gusta stima Crystal y Seaport Casino di Wind Creek. Ya. Tambe All the Mall nan ta habri awe. E ambiente total te ku tres or di mardugá. Ku un kushina habrí, ku dushi kuminda te mardugá. Bo ta riba kaya ta keiru, drop in un rato na All the Mall. Apart di ambiente ku ta dal bo e muzik dushi, bo ta haya tambe dushi kuminda pa bo kome. Te ku tres or di mardugá, den weekend sinku or, seis or. Ya bo sa, ambiente total, seguridad total y cuminda total tambe. Ya bo sa. Y Campeon ta habri ainda, cu ora bo busca bo pandushi pura pura, bo drigi dek, scucha noticiero nechi, cumpra bo pisca cora, cumpra bo mochi pisca y bo checheibe cu ta warda riba bo, siboyo pica, banana hecho, etc. Paskel, con nos ta? Mas cinco minuut net na e parti final di nos informenan di awe djaranson. Awe ta mei mei di siman ruman, awe si bo mag. Sí, Awe ta bo dia. Awe ta e dia. Pa e dushinan ku ta pendiente pa sa kibra e siman aki ku un dushi sunchi pa boso komplet'é bani djabianen. Dushi hòmber, koki ta baha bon. Mi ta mand'é ku smak pa bosnan, tende. Kompleto! Kompleto! Nos ta bek mañan djaweps merdia pa un dies kuarto pasai djesdos aki den Enfoke a traves di Boguia 88.9. Nos ta en cadena tambe cu canal Dutch Caribbean TV, riba canal 55, riba pagina di YouTube y Facebook tambe di 24ora.com. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda bo sigui bo noticianan di cerca. Di curason nos kier pa bo sa cu nos ta sinti nos mes masha honra y nos ta orguyoso cu bo ta honra nos cu bo sintonia manera bolo preto na bruid. Klabá aki den Enfoke. Maña merdia nos ta ei ku hopi mas notisia for di tur rònt parti di mundo. Paso unda ku tin notisia di Aruba, Enfoke i 24 Ora ta presente. Te maña merdia, si Dios ke.